Alueel ade kɔc bï cum nyop cä wan. Alueel la yak cï mat ɣɔn. Ku acieŋ hil atök, acieŋ dam tök. Awan ke tɛ̈ akɔn ku lueel, ë dom diäk puur. Go tik lueel ye dom puur tɔ̈ ke bï tueec tɔ̈ nou. Go lueel bäth cä pïu thacic, tääu ke acï piööl ë biɛɛr. Awan jɔ tik ye pïu cä, awan cï piɔ̈u de lueel bäth, pïu acï piɔ̈u. Go lony lony nyuɛɛny nyuɛɛny en akɔn ku lɔ ku tɛ̈ɛ̈u ë cök ë thacic. Tɛ̈ɛ̈u ë cök ë thacic. Ye miöu ë nhiam ë toc, miöu dïït ë thiäŋ. Abï thac thiäŋ miöu ku jɛ jat. Dïït kuïn thaal ku cït week ku cam. Ka cop nɔm ka kërë lec. Ye wën loi lon ku lueel bï ke akɔn cɔu nɔm. Lueel bï bï ka pur yadë. Lueel bï bï ka pur. Go tik lueel ku bï kënë tueec bï yöön nɔm, go lueel bäth cä pïu. Oi, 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 oi. Lueel cä pïu, go tik pïu cä thac. Awïc pïu piɔ̈ɔ̈r bac lam. Lɔ lueel tik, kuau dï. Pïu ai piɔ̈ɔ̈r, go lueel dhil abɛ̈n. Go ke tɛ̈ɛ̈u ë cök ke cök cök go karan ku cï man a riŋ en awan. Ënë kuau dït. Aman aya lueel ade kɔc bï cum nyop cä wan. Wek kɔc kuɔ, kë cɔl thiëëk ayï nɛŋ dayat, ka wën ye faniyat, ka wën ye kɔc ke dɔl. Acïn kërɛɛc cï gɔ̈ɔ̈r, acïn kë cï lɛ̈k we wäär. Ee bï thiëëk yï nɛŋ apɛi ye ka kɔɔr raan cɔl gɔ̈ɔ̈r. Ku wo wɛɛi yadë. Amɛn wo bɔ̈ wo cï wɛɛi, wo cï bɛ̈n, wo cï nyin ɣëët ëlë. Kë bän gɔl akïn. Agɔl ɣɔ̈k wën ka piŋ, am kamaan kï ca piŋ, kamaan kï, abak ca piŋ.